Bonjour, c'est Peter, bienvenue au Feu de Bois. Ici on est dans le temple du cochon, spécialité à la broche. C'est notre 15e année sur la Porte de Tronc. On est une plus petite société, donc on accueille moins de clients et les gens sont plus confortablement installés chez nous. Là on a fait faire des structures qui se déplient, des camions qui se déplient, et c'est ce qui fait un petit peu le charme de notre structure, avec du mobilier un peu plus confortable, et c'est ça qui nous a permis de percer un petit peu dans le monde de la restauration sur Troyes. On essaye de mettre vraiment tous nos atouts de côté pour pouvoir faire que chez nous il y ait un plus. Allez, regardez la carte en passant, le petit cochon vous attend. On est assez fiers de notre entreprise parce qu'aujourd'hui c'est une entreprise qu'on a vu grandir avec la Foire de Troyes, qui a évolué, et tous les ans les Troyens sont de plus en plus au rendez-vous, et on parle à chaque fois de leur satisfaction de notre établissement. Il est là, Philippe. Il vous attend, le petit cochon.